Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Бусурбабазул дандчӀвай диналъ бихьизабула саламалдалъун букӀин. Гьеб нилъеда жаниб гӀадат хӀисабалда битлъанхъараб жоги буго. Гьеб салам, гьелъул гӀемералъун бугеб кири, гӀемералъун бугеб хиралъи буго. Гьеб Аллагьасул рахъалъан цинги амру бугеб жоги буго. Гьеб саламцин кьолеб мехалъ абулеб буго, нилъер цо гӀадат хӀисабалда тӀаса-маса течӀого букӀине кколеб берцинго, мухӀканго, гъваридго, лъикӀ ихӀсаналда кьейилан абунха. Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «فإذا حييتم بتحية», нуж кӀодо гьарураб мехалъ, адабалъул рагӀудалъун, адабалъул, тахӀияталъул рагӀи ккола салам, Аллагьасул цӀар, балагьалдасаги, гӀазабалдасаги, къварилъи, цоги-цоги гӀайибадасаги, гьанирги сах-саламат гьариги, дораги, цин гӀазабалдаса хвасар гьариги, хӀисабалъул къоялъ гьениги, цинги бергьайги, салам абулелъун буго Аллагьасул цӀаралда гъоркь алжаналдаги данделъиги даруссаламалда абулеб гӀемераб магӀна жанир ругеб жо буго салам. Гьеле гьеб саламалъул рагӀи нужее абураб мехалъ, цинги, «فحيوا بأحسن منها», нужее кьураб саламалдаса цӀикӀкӀаралдалъун кье. Нужеца цинги тахӀият гьабу цӀикӀкӀаралдалъун гури. Гьагъалдалъун нилъеца рес буго жо ургъун, балагьун, гъолъул къагӀида, масала, «Ассаламу гӀалайкум» абунани, гьеб буго нилъее гъос гьабулелъун бугеб тахӀият, салам кьей. Данде абизе кколеб буго «بأحسن منها», гьелдасаги берцинаб. «Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагь», яги «ва баракатугь, ва ризванугь, ва гъуфранугь», щиб батаниги данде абизе. Цо тӀокӀалдалъун абизе. «أو ردوها», яги нахъ буссинабе, жаваб кьечӀо, ваще тогейила, кьолеб бугони жаваб цӀикӀкӀун, гъос нилъее кьуралдаса цӀикӀкӀаралдалъун, берциналдалъун кьедила. Гьанже эбел-эмен гьечӀев чи вукӀунарелъул. Эбел-инсуе цинги шукру, эбел-инсуе ихӀсан, лъикӀлъи, эбел-инсуда уп абизе бегьунгутӀи, эбел-инсуе мунагь чури абун дугӀа гьаби, цинги жинца гьабураб гӀибадат какалда хадугицин, эбел-инсуе дугӀа гьабичӀого, жиндир дугӀа къабул гьабунгутӀи, гьеб нилъеда лъалеб жо буго. Гьеб диналъул тӀалаб бугеб жо буго эбел-инсуе лъикӀлъи гьаби. Гьениги абулеб: «وبالوالدين إحسانا», эбел-инсуе гьабулеб дозул малъ, тӀадкъай, амру, гьеб эбел-инсуе нуца букӀине кколеб ихӀсаналда гьабе, гьабулелъун бугеб дозул адаб-хъатир ихӀсаналда гьабе. Гьебги нилъеца гьабулеб, Аллагьасул амруялда гъоркьа букӀине кколеб, нилъего кири букӀине кканани, гъоб ихӀсаналда гьагъадин берцинго гьабизе ккола гьабулелъун бугеб гьеб эбел-инсул адаб. Хадубги, цинги аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чиясул кӀиго яц йигони, яги кӀиго яс йигонани, من كانت له بنتان أو أختان فأحسن تربيتهما, гьел яцазе, ясазе берцинго тарбияги кьунани, исламияб тарбиялда гьел чагӀи берцинго тӀоритӀанани, أدخلتاه الجنة, гьей кӀиего ясалъ яги дол яцаз гьав тарбия кьураллъун вугев чи алжаналде лъугьинзавула. Гьебги гьедин гьабизе ккола. Гьеб кӀиго яц, кӀиго яс йигонани, гьезие тарбияги берцинго, шаргӀалда рекъараб тарбия ихӀсаналда гьабунани, гьел ясаз гьев чи алжаналде лъугьинавула. Хадубги, цинги абулеб рагӀи, цоцазда кӀалъай, цоцазда кӀалъаялъулъ, гьелъулъги букӀуна цинги. Аллагьас абулеб буго: «وقل لعبادي», дуца абе дир лагъзадериде. Щиб абе? «ليقولوا هي أحسن». Абулелъун буго жо дуда гъос абуралдаса дуца цӀикӀкӀун берцинаб абе дила данде. Хадубги Аллагьас абулеб буго, жалла ва гӀала: «إن الله كتب الإحسان». ХӀадис буго, аварагас абулеб, Аллагьас дила كتب الإحسان, гьеб ихӀсан, лъикӀлъи парз гьабун буго, тӀаде къотӀун буго, على كل شيء, кинабниги жоялде. Дуца щиб жо гьабулеб бугонаниги, гьеб берцинлъиялда гьабе. КӀалъазе ккани берцин кӀалъан, цинги къец гьабизе ккани берцинго, берцинаб рагӀабадалъун къацан дун, цинги хӀужа бачине ккани берциналдалъун, лъикӀалдалъун хӀужа бачун. Гьеб кӀалъазе кканиги, «قل لعبادي ليقولوا هي أحسن», берцинаб, лъикӀаб абе данде абун. Мисалалъе, гьелъие мисал бачун буго, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, АсхӀабзабазе Маккаялда кутакалда захӀмат, къварилъи гьабилалдал къурайшияз, гьеб бищун захӀмат гӀакъубалда аварагги асхӀабзабиги ругеб мехалъ, дов РабигӀатил ГӀутбат вачӀунев вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьасда гьаризе, гьасда цебе лъезе, цинги дуца гьаб гьабулеб дагӀват, дин исламалъул хӀалтӀи тейила, тезе ккани щибила дуе нижес гьабизе кколеб? Тезе кканани щибила гьабизе кколеб? Гъосе гӀемералъун буго цебе лъуна гъоз, гӀемерал мисалал цебе лъуна. Дуе къоригӀун батанани бетӀерлъи, нижеца бокьун цадахъаз данделъун дуе бетӀерлъи тела, дуда нахъ нижги чӀела. Гьанже дуе цинги тӀаса хищун лъикӀай гӀадан къоригӀун ятани, гьей гӀадан дуе цинги магьарлъун нижеца ячина. Бечелъи къоригӀун батани, нижеца тӀолго бакӀбахъун гӀарац месед дуда кодобе кьела. Цинги гъолда релълъарал цоги гӀемерал жал рикӀкӀана гъосе, цинги рес бугещинал жалха. Цинги унтун ватанани, дуе цинги нижеца врачал чӀезарила, букӀине кколеб хӀал мун сах гьавизе. ГӀемерал жал цере лъуна, рес бугищ, щиб гьабунани дуца гьаб хӀалтӀи толебил абун. Аварагас цинги гьагъадигӀан къварид живги гьавун, цинги дарман къотӀиялда ругеллъунги чагӀаз гъосда данде уп абичӀо рокьукъаб рагӀиялъул. АсмагӀ, гӀенеккун вуго, абе, гӀенеккун вуго, абе, гьагъадин абизе виччан тана гъос жинда ракӀалда бугебщинаб жо. ЛъугӀараб мехалъги абуна: «Афарагъта, я Абал Валид?» Бищун берцина цӀар, ГӀутба абичӀо, РабигӀатил вас абичӀо, Абал Валид, кинаят абуна. Валид абулев васасул эмен, лъугӀанищил дур ракӀалда бугеб жо, абунищил, чӀехьанищил мун? ЛъугӀанил абураб мехалъ цинги аварагас абунаха. Гьанже абулеб буго, дица абизе бигьилищ? Изну тӀалаб гьабуна. Дун кӀалъазе бигьилищил гьанже? Гьебмехалъ кӀалъана авараг. Нужеца ракьалда бугебщинаб жо дие кьуни, кисадила дица гьаб иш гьабичӀого толеб? Добаса цинги моцӀ, доба зодоса бакъ дида кверчӀеда лъунаниги толаро, кин теле Аллагьас тӀад гьабуралъун бугеб жо. Тезе рес гьечӀолъи бичӀчӀизабуна. Гьелда хадубги жиб-жиб бакӀалда цинги дагӀбаялъул, цинги къецалъул, гъодинго цоцазда мукалама кӀалъаялъул, цинги гӀадамазда гьоркьор рукӀиналъул, цинги гӀодов чӀеялъул, тӀаде вахъиналъул, инсанасул гӀумру кин гьабизе рес батанани, рес бугебщинаб бакӀалда, цинги гьеб ихӀсаналдалъун гьабизе бихьизабула. Гьабулеб гӀибадат, балеб как, кӀал, закат-сахӀ, хӀеж-гӀумра, гьеб кинабниги жоги ихӀсаналда гьабизе бихьизабула. Жеги дуца хӀайван хъолеб бугонани, гьеб хъолеб къагӀида бищун берцинаб. Цинги гьеб берцинаб, бищун берцинаб къагӀидалда хъведила. БехъерхъичӀого, цинги гӀодоб берцинго тӀамун, къилбалде буссинабун, нус рекӀинабун, бисмилла лъун, кигӀан кӀвани хехго къотӀун, цинги мал хьвагӀизе хӀетӀ, цинги биччан тун чуч гьабун квар. Гьанже чӀвалеб бугони, мисалалъе, капурчи, имамас хӀукмуги гьабун, цинги гъазаваталеги цоги-цоги хӀалалда чӀвазе къотӀуралъунги чи чӀвалев вугонани, кин чӀвалеб? Цинги фалдарбур рикъаб, цинги габуралда, гъваншалда кьабун, габуралда кьабун хвалчаца гурунани, цинги я кьвагьизабун, яги цинги лъукъ-лъукъун ван, яги гъолдаралъа бохтул кверал реккун гӀазаб гьабун чӀваялдаса цӀунана. Капурчи чӀвазе хӀукму къотӀарав шаргӀалъ чӀвалелъун вугев капурчигицин, габуниса къотӀун, нахъаса кьабун, цинги габур щекъе къотӀун гурунани, хвалчаца гурунани чӀвагил абун. Гьеле гьединалъун бугеб берциналда нилъер рукӀа-рахъин, гӀадамазда гьоркьоб гӀадамасул мацӀ, цинги бусурманлъи, цинги цоцазда уступкалде ин, сабур гьаби. Гьеб жакъа нилъер, нилъ ругел заманалъул унти, гӀадамал хехлъараб, цинги ццим хӀалакараб, манзил къокълъараб, цинги диналъулъ рикьалаби гӀемер ккараб, цинги инсан уступкалде ине ккараб, жив ккараб бакӀалда къезе-чӀезе ккараб, цинги дагӀбадизе ккараб бакӀалда берцинго абизе ккараб, цинги бусурбаби кигӀан загӀипал ратананиги адаб гьабизе ккараб заман буго жакъа, цинги дагӀбадун, къасандун, цинги рагъ гьабун, кьал гьабун, цинги данде рахъун, гьеб жо жакъа битлъанхъуларо диналъе. РахӀмалла Савла къадияс хъвалеб буго Канзул МагӀарифалда, нужеца дила лъабго жоялъул хӀурмат гьабейила. ХӀадисаласан исхайт гьабун хъвалеб буго, лъабго жоялъул хӀурмат гьабейила. Гьеб лъабго жоялъул хӀурмат гьабунани, нужее Аллагьас динги дуниялги бацӀцӀад гьабун роцӀцӀинабизе бугила. Гьеб лъабго жоялъул адаб-хӀурмат гьабичӀонани, динги дуниялги нужер бигъаралъун букӀине бугила. Щиб? ТӀоцебе абулеб буго. Цинги хӀурматул ислам. Бусурманлъиялъ хӀурмат гьабизе кколила. Гьасулъ ислам, бусурманлъи камилаб буго, щвалде щвараб буго. Гьав цоялъул цинги загӀипаб буго, нукъсанаб буго, батӀияб буго абун течӀого, ислам чиясда жаниб батани, ислам кигӀан гьитӀинаб батананиги бусурманлъи, нужеца исламалъул адаб гьабидила. Хадуб абулеб аварагас цинги: «Ва хӀурмати, дир хӀурматги гьабидила». Исламалъулги хӀурмат, жиндирги хӀурмат. Хадуб абулеб буго сундул: «Ва хӀурмату агьли байти», дир рукъалъул агьлуялъул хӀурматги гьабидила. Аварагасул рукъалъул агьлу, аварагасул ирсилал. «Иннамал гӀуламау варасатул анбия», гӀалимзаби аварагасул ирсилал ккола. Аварагасул рукъалъул агьлу байт, гьел цересел аварагасул наслу, Къурайшиязул, Гьашимазул, цинги ГӀалил, ХӀасанил, ХӀусенил, нилъер цинги Шамил имамасго гьагъаб гъазаваталъул заманаялъ жиндир квер бугебщинаб, кверщаликь бугебщинаб бакӀалда аварагасул наслуги цӀехон, гьел чагӀазул букӀине кколеб хъвай-хъвагӀайги гьабун, жиндир 25 соналъул гьабураб гъазаваталдасан щвараб добыча, пай гьел чагӀазе гӀадаб петачаз щвезавулев вукӀан имамас. Гьезул адаб гьабун, гьезул хӀурмат гьабун, гьезда жаниб гӀелму тӀибитӀизабун, гьел цинги рагъде ахӀичӀого, гьел цинги рокъор чӀун хьихьун. Гьеб жо аварагас нилъеда абулеб буго, гьеб лъабабго жоялъул нужеца хӀурмат гьабунани, нужер динги дуниялги Аллагьас битӀизабизе бугеб, гьеб лъабалъулго хӀурмат танани, динги дуниялги нужер бигъине бугеб. Жакъа нилъеца исламалъул хӀурмат гьабулеб гьечӀо. Жив-жичаз жинде-жиндего цӀан, жив-жив вугеб макъамалдасан цинги цӀан, ахӀун ватичӀони жиндир макъамалдане кколев чи, тӀад крестги лъун, списать гьарун, бегьуларо. Цинги нахъ цоги хӀадис буго гъотӀохода хъвалеб, нужеца исламалъул адаб гьабедила, кигӀан гьитӀинаб ислам батаниги гьеб ислам Аллагьасе кӀудияб жо бугила. Нужееги Аллагьасе кӀудияб жо, нужееги кӀудияблъун букӀине кколила. Нилъеца бусурманлъи цӀунизе ккола. Гьединго гъолдин ислам хвезабулеб жо дандеги гъодинлъида хӀалтӀизе кколеб. Исламалъул хӀурмат гьабизе ккола, ислам хвезабулеб жоялда унтуда данде рахъин. Жакъа нилъ ругел заманалъ ислам хвезабулеб унти чан бугеб? ГӀакъида хвезабулеб унти чан бугеб? Исламалъул коренлъун бугеб, стержень буго гӀакъида. Цинги кинавниги чияс жиндего цинги чухъаги цӀан, жиндего цинги рахчелги гьабун, цӀодорлъабиги гьарун, риччан анани гъоб, исламалъул хӀурматги тун, исламалъул цинги хвезабулеб хвезаби тун, бахъараб бахъизе тун анани, жакъа нилъехъе щвараб гӀадин нилъедасан хадургезухъе унаро гьеб, цеве билълъанхъуларо гьеб. Исламалъул хӀурмат, гьебали тӀоцебе лъабабго жо ракӀалда чӀезабе, исламалъул хӀурмат. Чиясда жаниб бугеб исламалъулги гьабизе ккола адаб, кигӀан гьитӀинаб батаниги гъоб. Жибго исламалъулги гьабизе ккола хӀурмат хвезе гьукъун. БукӀине кколеб дагӀват гьабун, хӀакъаб жо абун, цинги дагӀбадун гуро, къацандун гуро, рагъун гуро, цинги рикьаби гьарун гуро, тушманлъи гьабун гуро. БукӀине гъоб Бичасул аварагас кин сабру гьабун бугеб, живгун данде къацандизе, жинда цере условия лъезе рачӀарал, цинги договор хъвазе рачӀарал, кинабниги бакӀалда аварагас уступкалде ун гьабуна хӀалтӀи. Нилъги къваригӀун буго уступкалде ине, уступкалде ун къезеги чӀун рокъор ин гуро. Хабаралъеги, цинги бакӀалъеги, нафсалъеги бокьоларе риххаре гӀадинаб жо къезеги чӀун, исламалъа адаб-хӀурматги гьабун чӀечӀого, бачун, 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 битлъухъе бачун. Цинги гӀемер бицинаро. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.